Shalom. Hupang idohami dohot hormat tuhita sudi asa dinggam mata pakke masker tai saliling madohoti parminggonon. Hamuna ruas ni huria nahina holongan ni debata horasma dihita salhuna. Pinujima debata amani Tuhata Yesus Kristus nasa totong mangaramoti daging nang tordita di parmudu-mudu do ngoluta sian ari tuari tiki tutiki di patudu hoddo holong ni rohanai tuhita nuaeng bongotata ma minggu patuluhon dung trinitatis marhite topik mangulahun nadinggan tu saluhut halak atong tapuji magwarna nabadiai martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Marid de mahita.
hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Disuruh debatado anak nagabe pardengganan taringot tu dosata. Hamu waleak kadongan, molosongoni dihaholongi debata hita, ikut dohot dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan di mata pergogo na suatu dosan, sailehon jala patubu madihami haporsiaon na sitong, tabay mahaporsiaon nami ganupari asalam togu, lehom madihami holong niroha na somar pangasi, asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma, lehot dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami. Sayoloi ma pangiduan nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Patik ni debata dihita di minggu patoluhon dung Trinitatis ima sian buku tolu Musa sapulusia ayat walu. Dang jadi balosono muna jahat, jaladang jadi marsuni-sunian roham tu anak ni bangsom. Ikon haholongamu do dongamu jolma songod dirim, ai audo Jahoba. Atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pergugoi mahami, mangulahon na ubar patikmi. Amen. Mari demahita.
tatopoti ma dosa tanagodangi tu debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, para siroha na sumurong, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujoloni habang sa habadiaun mi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Masa jot-jot huar sahi hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabenan nami narwai. Dang huhaolongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gogonami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubaik kami. Di baheni, tamado rimasam muhami, jala umam muhami tuhamatean saleleng nileleng nai. Alay nama purus mahami nuaing tu asini roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesan ni dosanami saluhukna. Say urupi mahami, paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si panguluhami, dohot alani guarni anakmu nabadiai. Ale Tuhan, saya asi maroham dihami, halak nadangolon. Amen. Tabigima baga-baga ni dibata taringot tu hasesan ni dosata. Molo tungadong manang ise na merdosa, adong do pangodiata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do perdengganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapo ma di debatana di gijang. Amin. Mari de mahita. Tani dibata nagabe turpuk di minggu tasadarion tarsurat di pesalemen ono pulonom
mamukasian ayat sada rodisia, marsika sori mahita majaha. Marolopolop tu debatama ale sadok tanoon. Dehon hamuma Mamuliaon ni Korna, marmulia bahenamu puji-pujianna. Dok kamu mamadok debata, tung nasokal do akapabahenammu, binahen ni hinatibul ni gogom, ikom marsobatuho akamusum. Ikon liat pertibion tahe marsomba tuho sogot, jala mangedehon ho, mangedehon goarmu. Robe mahamu mernida akka pabahenan ni debata, tung nasokal do pangajarionna di manusia. Nunga di pauba ibana laut i gabe mahia, mardalan pat do nasida manak batang aiki, marlas ni rohado hita ujui mida iban. Matua ibana mangajari merhite-hite hagogonai, say mangaranapi matana tuakka bangso, asa unang dipagijang akka pangguturi dirina. Ujiman di batanami, hamu ala ka bangso, jala patibegehon hamu masoara puji-pujianna. Ibana mabbahen hosata mangulu, jaladang dilowas tota tarsuladit, ido sahakna, mertua do natumangihon hatani debata, jala no peopsa. Amin. Mari dimahita. Tahatidak maha porsiaw tay, songon na hinatidak kon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pergugu na suatu dosan, na tumapalangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai,
Imana tinumpuhan ni si Maria, nagabi-gabian siya to di parbadia, adorang suabuhuan. Ido Tuhanta, na tumaw na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajar do ibana di haw pinasilang, na tua tubano toru di tanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahu do tu siamu di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pe mamulak sogo tu tanon, mangu mihalak na mangulu dohok na mati. Au porsia to di perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato panela Kristen akan na badia, dohok dihasisani dosa, dohok dihatai na madok, mulak mangulu so daging halak nong mati, dohok dihanguluan na suara suda. Amin. Tabi gema titing namasa dihuriata di bagasan na sa minggu. Tikting Minggu 3 Juli 2022 sada Guarni Minggu sadarion ima Minggu patuluhon dung Trinitatis tutup nilanggatan na rata-rata ima hangoluan dohot pertumbuhan lambang ni praktek ni ngolu ni halak Kristen di bagasan wasoni panubusion dohot haluaon nasian debata. Topik Minggu mangulahon nadinggan tu saluhut halak berbuat baik kepada semua orang. 2. Pelean sada A, sada B, dohot 2 tu kantor pusat. Di pabotohon tu sude ruas, hombar tu haputusan ni sermon parhalado HKBP Cipayung Cilangkap, nadi hari Selasa tanggal 14 Juni 2022. Lalani mamukas yang hari Minggu sadarion tanggal 3 Juli 2022 pelean sada A dohot sada B tapasahat ma marhite katong pelean nadi padalan tuhundulat tabe songon nasomal andorang naso sorimago pandemi COVID-19 sia. Jala pelean 2 tapasahat ma tujolo ni langgatan dung sidung jamita alai molo di bagasan hari Minggu sadarion pelean sada A sada B dohot 2 tapasahat mai anon marhite kantong kolekte nadi padalan parhalado tuhundulat tabe. Jala amplop pelean awal bulan tapasahat mai anon tujolo langgatan dung sidung jamita. Tolu dakdanak nasorang A. Di hari Senin tanggal 30 Mei 2022 nunga sorang sadadak danak boru di keluarga Rinaldi Sagala boru Simamora alamat Jalan Malaka Sada RT 5 RW 5 Villa Malaka Indah nomor 126 Cilangkap sektor Tolu. Hipas dodak danaki songoni nang natorasna. B. Di hari Selasa tanggal 28 Juni 2022 nunga sorang dak danak boru di keluarga Ricardo Sirait boru Manulang. Alamat Jalan SMA 64 nomor 75 Cipayung sektor onom. Hipas dodak danaki songoni nang natorasna. Tatangyakon madak danak na 2 halaki asal lama godang jala tau halomoan diadopan ni natorasna tarlu mobi diadopan ni debata. 4. Ruas Nabaru mamukas yang hari Minggu sadarion tanggal 3 Juli 2022 nunga gabe ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap B ima A keluarga Sintua Besli Sitorus Uli Nora boru Panjaitan Rap dohot 2 halak yana konasida ima Daniel Lambok Sumihal Sitorus dohot Cantika Mahali Tabita boru Sitorus nasida Rosian Gereja HKBP Sukabumi Resort Sukabumi. Alamat nasida nuaing di Jalan Pinang nomor 65 RT Sada RW 4 Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur, masuk sektor 4. Nomor register 1270 Tolu. B. Keluarga Gary Armando Regen Sihombing MSC Lamora Teresia Boru Napitupulu SH MKN
Rap dohot sahalak yanakon nasida ima Lewis Ezekiel Gaudi Sihombing. Nasida Ros yang gereja HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, alamat nasida nuaing di Premier Teras K10 RT 10 RW 5 Kecamatan Ciracas Jakarta Timur. Masuk sektor 5 nomor register 1274. Moloro nasida Boima Jongjong. Mulai ate. 5. Pandidion Nabadia. Di hari Minggu sadarion tanggal 3 Juli 2022 di Parmingguon pukul 6 WIB nunga di Patupa Huriata do pandidion khusus tu sahalak poso-poso. 6. Mahati dakon hapersiaon. Di hari Minggu tanggal 17 Juli 2022 di Parmingguon pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Makati dakon hapersiaon tu aka Parguru Malua tahun ajaran periode 2021-2022. Itu jadwal ibadah dohot pelepasan pelajar sidi periode 2021-2022. Di Pabotohon tu sudah ruas nih Huriata patu paon ma ujian dohot partangyangan pelepasan tu Parguru Malua tahun ajaran periode 2022. 5. A. Ujian tulis Rabu 10 Juli 2022 pukul 10.30 WIB di Aula lantai 2. B. Ujian lisan sada Kamis tanggal 14 Juli 2022 pukul 15 WIB di Aula lantai 2. Kelompok sada Nani Dohoten ni Natoras Parguru Malua. 2. Kamis 14 Juli 2022 pukul 10 WIB di Aula lantai 2. Kelompok 2 Nani Dohotan Nina Toras Parguru Malua. C. Partangyangan pelepasan Jumat tanggal 15 Juli 2022 pukul 10.06 WIB partangyangan pelepasan tu Parguru Malua Rap Dohot akan Natoras ni Parguru Malua laos diuduti ma patu pahon geladi resik Manang JR. Walu pertemuan Natorasni Parguru Malua Dohot Pandita. Di hari Minggu sadarion tanggal 3 Juli 2022 pukul 12 WIB maringanan di aula lantai sada di Patupado pertemuan Natorasni Parguru Malua Dohot Pandita. Alani hupangi dohami ma asaro sude Natorasni Parguru Malua Dohot. Parguru Malua tahun ajaran periode 2021-2022 mandohoti pertemuan ini. Siap pendaftaran Parguru Malua periode tahun 2022-2020 di Pabotohon tu sudah ruas nunga dibuka be pendaftaran Parguru Malua tu periode tahun 2022-2020 mamukas yang tanggal 3 Juli 2022 sahat tu tanggal 20 Juli 2022. Upangi dohami matu akan Natoras ruas nihuria nanaing mandaftar hon ihanakonna asa dibuat ma formulir pendaftaran tu parhaldo sektorna manang tu kantor gereja. 10. Tok ripe renovasi gereja di Pabotohon tu sudah ruas asa tapasahat ma gugu tok ripe 500.000 rupiah per keluarga dohot yana kota naung karejo songon partisipasi tak lau mendukung renovasi gereja. Jalan aing mardalan ma proses renovasi marhitena parjolo pindahon bilut parhobasan manang konsistori tu sebagian ruangan di aula lantai sada. Dohot napa pindahon kantor gereja tu sebagian ruang di aula lantai 2. Panitia pembangunan dohot parhado tongdo makirim tuaka ruas nama kilala di pasu-pasuni debata asa anggiat nian ukap rohana gabe donatur diduruni kontribusi naung di totopon. 10 sada bazar seksi paropuan di Pabotohon tu sudah ruas mamukas yang hari Minggu tanggal 22 Mei sahat tu hari Minggu tanggal 7 Agustus 2022 godangna 12 hari Minggu terlu mobi ma di Parmingguan pukul 06.30 dohot sia WIB
seksi Paropuan naing patupahon bazar jala hepeng nani dapot nasida siani naing pasahaton nasida masongon sumbangan tu panitia pembangunan lau pakeon mangurupi tu biaya renovasi gereja di hari Minggu sadarion tanggal 3 Juli 2022 na mangsuton bazar ima punguan kor ina narwastu aleni i hupangido hami tu sude ruas lau mendukung bazari marhite na ukap rohana menyumbakon si panganon si inumon barang souvenir na naing si gadison di bazari mananggabe panuhor di si panganon si inumon dohot akan asing na di gadis di bazari 12 pertanggungan sektor hombar tuha putusan di sermon parhalado di hari Selasa tanggal 14 Juni 2022 mamukas yang bulan Juli 2022 ia pertanggungan sektor di Patupa ma hari Rabu dohot hari Kamis alani i di pabotohon masud tusude ruas ia jadwal pertanggungan sektor di bagasan mingguan ima a Rabu tanggal 6 Juli 2022 pukul 10 sia 30 wib maringanan di gereja ima pertanggungan sektor sada 2 tolu 45 dohot sektor onom nani uluhon ni pandita resot lundu HM Simanjuntak B tanggal 6 Juli 2022 pukul 10 sia 30 maringanan di gereja ima pertanggungan khusus sektor pitu walu sia 10 sada dohot sektor 12 nani uluhon ni pendeta sangahat tumanggor upangido hami asa sude parhalado dohot ruas mandohoti pertanggungan ni hombar tu jadwal sektor nabe 10 tolu pertanggungan patanakon hatani debata manang ibadah pemahaman Alkitab keluarga per sektor hombar tu program ni tahun kesehatian HKBP Cipayung Cilangkap di hari Sabtu tanggal sia Juli 2022 pukul 10 sia wib di Patupa huriata do pertanggungan patanakon hatani debata manang ibadah pemahaman Alkitab keluarga per sektor alani i jadwal ibadah PA keluarga sektor di hari Sabtu sia Juli 2022 ima sektor sada 2 onom dohot sektor 12 nani uluhoni pendeta sanga hatu manggor upangido hami ma tu panitia tahun kesehatian dohot parhalado sektorna asa pangingoton huhut mana manogihon ruas mandohoti ibadah PAI 14 bulan ibadah minggu keluarga hombar tu program tahun kesehatian HKBP Cipayung Cilangkap alani di hari Minggu tanggal 10 Juli 2022 ima parmingguan keluarga per sektor A pukul 6 wib sektor 5 onom pitu dohot sektor walu B pukul 10 wib sektor sia 10 sada dohot sektor 12 C pukul 10 tolu puluh wib remaja par guru malua dohot keluarga D pukul 16 tolu puluh wib sektor sada 2 tolu dohot sektor 4 15 parhusoran bilut parhobasan dohot kantor ni gereja di pabotohon tu sude ruas nunga di pahusor B inganan bilut parhobasan tu sabagian aula late sada dohot kantor gereja tu sebagian aula lantai 2 sapluonom hata moleate parhaldo ni huria pasahaton roha moleate tu sude ruas naung pasahat sumbangan kontribusi sumbangan donatur tu renovasi ni gereja tak songoni nang tu akar ruas naung pasahaton iuran tahunan saya anggiat malam di pasu-pasu Tuhan hamu saluhutna songoni matik ting dihita di bagasan mingguon akabarita na asing dohot barita parhepengon tajahama di warta cetak di pasu-pasu tuhatama ita saluhutna amin. Tabigema cor naposo alegria.
Mare de mahida, laus tapasahat ma peliata, peliat sada A, sada B, dohot peliat 2. Oh
hita na sumurong siyan sa luhut na roha, ima na mangaramu tiyak hati-hati dot pikiran mu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna aka amang aka enang rodiaka napusu bulung saluhutna. Lumobi diaka dongan sahuria na dibagas nasi dabi nuaeng mar Minggu nang tuhamu pe hupasahat ma selamat hari Minggu madihita. Hatani Tuhan tadi hita di Minggu patuluhon dung Trinitatis tersurat di Galatia bidu onom ayat sada sahat rodi ayat 10 hujahama dihita. Ali akadongan molotuk tarsomong jol mamardusa hamu akanang taruli di todima pature-ture honibana marhite todi na labok alai mata hodirim sotung dohot ho tarujun marsiuru pamahamu mamorsan aka nadok-doki ima dalan mangaramuti patik ni Kristus ai molo di paburnang halak dirina hape soadong dibana si pautoto diri doi alai ganukma manakasiulaon nabi dungi tu ibana sadirima puji-pujian dada maradopon na asing alai adong diganup si porsanon nabi alai nama mudahon hata ni dia bata tamado taruli dinasa parsaulian ni napinodaan nai unak kamulilu dangolo dia bata lian ai ia i disabur halak idokotilonna ai nama dabur tu dagingna manggotil do sia dagingna hamagoan alai nama dabur tu toddi manggotil do sia toddi hanguluan saliling-lilingna alai unang marna loja hita mabanna dinggan ai namanggotil do hita muse di tikina anggoso pargale hitanuaeng atong bican sadihari dope taulah manadinggan di saluhut halak alai kumudang ma tudongatta sa haporseaon ido sahatna mua kadongan di hita saluhutna surat Galatiaon ima surat panugunuguon ni Apostel Paulus tu halak Galatia pada saat ditiki roh keadaan sangat-sangat mendesak di Galatia ahamai adok persoalan adok si patubu-tubu hagaoron ro aka pengajar sesat taguari mai nuaeng provokator di tonga-tonga ni halak jahal Galatiaon ahidok nasida anggota ringo tu keselamatan doi na nasida ka provokatoron hola pino parsia barham perdaging dona rapoti anggo akan asing da dongi didok nasida mamuse nak penau karistek kita di Galatiaon
alai ikotok tong do hita mengulahon sude akka poda-poda ni hajahudi honi sude dia mainnya ruhut ni patik harus ikut disunat harus ikut jaga tadu si panganon kudang gua kasih panganon na ikon parsubak konon tang buya langon subang ni nanasida macam balgado pakor honyon terutama tu aka halak Kristen Galatia naso sien ugamo Yahudian adi Galatiaon meragam halak Kristen latar belakangna ya sebahagian halak Yahudi ala gudang guna so halak Yahudi sien ugamo si pilih bigu maling sien ugamo nasing pe saya donggo di halak Galatia. Amak kadongan sadanari muse nasai nyodol honi halak Yahudi nagabe Kristenon merasa diri do nasida paling hebat. Nasida do paling hebat. Si hormatan, si pasangapon holan nasida do. Anggo akka nasing-nasingon naro sinugamo nasingon na unggabi Kristenon tak pola wai tak si hormata polai belum tentu salamati nak penok Kristeni ina nasida do mo kadongan akibatnya sangat besar apa gudang do nangulak mo setu agama nasing agama nahian gudang hala Yahudi mulak tu Yahudi sebahagian lumobi akka narosian agama nasik kian nong gabe Kristen mulak balik kenapa tang lomorohana ayot doha be Kristenon merhua roi batu sonang kosongon doha Kristenon batu magom ma agama ni bahian ni huton inna nasida Duktar boto tu si Paulus di dok si Paulus sama kadongan tajaha molo tabuan Alkitab ta Bibil ta di bidusa ada ayat onomi di dok si Paulus ma longang doro hakku mamerek kamu songoni tibuna hamu muba-uba merbalik herat doa mamerek kamu soalnya gue buah adobe ngetur muda ubah ngetur merbalik ngetur pidau si hamu agama Lumobidiai pasal 7. Diok si Paulus di pasal 7 ayat saya. Oh, hamu halak Galatia. Naso marroha. Isedo madormai hamu. Dipakai do di sini istilah madormai. Isedo madormai hamu. Oleh istilah dorma sasitongna istilah don magic don mistik don dia tu do mabadorma asawolo halak parmanisod don ido dorma alau mani pakai si Paulus ai sedo madormai hamu bacongono termu bahamu omma nuang napinati tigor ni si Paulus di surat naonom pasalon. Lumobi ma di pasal 7. Pasal 7 ma dipakai si Paulus laho memperbaiki pengajaran ni teologi tabohado. Nataha porsiai songo dia do huroha tonggo songo nani do ni akka pengajar-pengajar sesak nak kining ikut cunato do jol masa selamat. Hola cia Abraham do pino parna do secara dagingnya na selamat? Oh tidak. Daong. Dangi benuaeng hamwa kamanga kainang ninna si Paulus matugala ciao. Naik pasalonom bidonom ma turpuk taon. Dicoba Paulus mamuse.
membekali mereka, mengisi, diisi, dibekali. Apa sebenarnya yang perlu bagi orang Galatia ini, terutama dalam hal pembekalan, pembinaan moral, mental, spiritual, ngolu sehari-hari. Parsaora ciganu pahari, buhado. Ay ngasangasiga be. Ngasangasiga halak Yahudion, halak Kristen na di Galation hamong kadonga ngasiga. Tajahanakin nga dibonan iturbukon di ayat sada Ahmad idok si Paulus. Molo tungadok siya kamu na tarsomong mardusa bau nak pasobuha mo ato alay ko buhado pature-turehamu ina si Paulus Madison pature-turehamu alay jaga da awas matahod diri sotong dohot to sarupa doh ibadah sotong dohot to terujud terjebak mengulah hocong ibadah jaga dirim na porlu unak tapasobuaka nagale di partodio di parrohaonon hamakan taruli di todima pature-turehon dak tagamut ta sekala nasik pature-turehonon daong hamudo iko marsi pature-tureon na si Paulus di ayat 2 Roma musi si Paulus tabaima marsi rupa mamu mamorsan naduk-duki marhita idohamu mangulahon madalaton patik ni Kristus tangarong na sempurna ngulon nggak ada yang sempurna di antara kita marang BHP hibat ni jolma iko ceronggo hakuranganna hakaleonna sebaliknya marang BHP hurang ni jolma dak taga masarok si pujiut chano adonggo nahiba siano seronggi ina Paulus sama kadong adiso marsi urupan dia tulus sahat rodi ayat 4 idok si Paulus mamuse unang gicang rohamda terjaga unang gicang rohamuna jangan ada keangkuhan kesombongan di bagasan derita ni si Paulus ay talpedo hita tu kesombongan on talpe mudah sekali kita terjatuh ke sana di ayat 5 ditegasun si Paulus setiap orang di antara kita adong bido si porsanota si tuhu kota siapapun dia adong do si hution nion si tuhu kon nion si porsanon nion di ayat onom di budak si Paulus mamusi ala ingot tamuda nina si Paulus ang argahok kamu si buah berita nauli si parjamita arga baik kamu arga unang merasa pandangnya tek kamu tuak kesibuan berita naulion mau larok persauliat di hamu bagi hamu tu nasida nina dia tono dia pitu walusia rodi 10 dicoba Paulus mamuse tentang menabur asa tasagya kanaulina dengan tuakadongata tasagi kita tabur alana sudah kita membutuhkan akadongan nado orang-orang lain itu pun membutuhkan kita membutuhkan mereka sama-sama butuh kok kita ini semua Nina Paulus sama kadongan ima turpuktai nakiningan si 10 ayati. Nuang dia mana tabereksien. Pudani Pauluson na tuhala Galatia tuhita manuaeng ahama. Nariko
parsejarata si turpukon, sian pudaon hama kadongan. Mari kita lihat. Tabereng majolo sinakingan na parjulu hubereng dison dalam rangka hubungan dohot topik minggu mangulahon na dinggat tu saluhut halak ima topik ni minggu taon. Berbuat baik kepada semua orang. Ilo topik na. Ima guare minggu taon noang, minggu patuluho no. Tu si mahita diarahkon. Berbuat baik. Tu semua orang. Bahado benota. Asa bui kita berbuat baik tu salut halakon. Parjulu. Marsiurupa mahita. Marsiurupa mahita hamuak kadongan. Ini dimulai tadi dari ayat 1. Di ayat 1, sonang hudok na kiningan, moloadong jolma tarsomong. Merebu, merdosa, mengudahon ka naroa, tarsomong. Mula di hata Junani aslina, di dok sebenarnya paraptoma. Tarsomong di hata Batak. Alai anggo di hata Batak. Nah sangat-sangat pas sebenarnya tarsor. Tarsor. Ya, molo halak na tarsor mangulahon na orang dinggen. Ya, tidak, bukan begitu sifatnya sebenarnya. Dan apalah, idope ula-ula nion. Alai olo do sifatnya tarsor. Nah, akajol masih sonon. Tak coba mau untuk membantu mereka. Unang lam tapaila. Unang lam tadekan. Natarsor do ibana mangulahoni daksya rohana sebenarnya ala ima keadaanna. Ima huroha jolo tikina tarsor ulahonon nai. Nah, tasi maimana, tabantu maimana, taurupi ma ibana. Unang marsipaila behita ni Apostol Paulus dison. Alana hita pe belum tentu bisa kita jaga selama-lama hidup kita. Dakya hita mangulahon aka nasuta butuh halak. Sarunggui masa tu hita. Ide badilo si Paulus nakison. Nak kita marsipa sobu-sobuan. Karena pada waktu itu orang Kristen di Galatia sudah bagaimana? Sudah egois. Hola manareo di diri nama. Kepentingan nama no perlu. Maka cadiri nama jolma di sinuang. Ditiki si Paulus manurat tonon. Ini yang mau dicoba oleh Paulus. Dirubah oleh Paulus. Kenapa? Karena kita semua ini si Paulus itu halak Galatia itu. Banyak sekali penderitaan kita. Gudang nama baik hati, degik ta ngulut ta pikirat ta. Gudang nama baik kita. Menderita di bagasan ngulon hama kadongan ni si Paulus di son mungkin secara ekonomis keuangan kita menderita mungkin ya karena ada sakit penyakit di bagasan dirita gudang nama baik kita hama kadongan lemah jadi mula marsi pasobu-sobuat dohita mau mahoina madohono tanon tao mai si bukumu ina madohono ta unang pakai istilah on. Tuh kita mau nuai ngon. Mau ladok tabere ngakadong ngatakana somoni. Nah orang dalam banyak hal ada banyak kekurangan teman-teman saudara-saudara kita. Sekali lagi dang adong naripas. Gak ada yang sempurna dalam hidup ini mau kadongan. Ima tuh halak Galatia. Sonari tuh hitama tuh halak Kristen. Nah dihakabi pici payung celangkap. Marsuru pamahamu hakabibi cipayung celangkapi mangulah honaka nadinggan mamorsan akan aduk-duk. Marsiurupan. Apa artinya marsiurupan? Dalam bahasa Yunani dipakai bare bastasate. Bare bastasate. Apa itu bare bastasate?
saling mengangkat rangsel. Ini gambarannya seorang militer atau pasukan militer yang selalu ada di pundaknya rangsel, beban, burden. Kita semua mengangkat rangsel kita masing-masing, beban masing-masing, burden kita banyak. Adong marsiborati do rangselon bubanon si porsanonon hamua kadongan di son gudak situ kota gudang hamua kadongan baik kita marsitaonon di bagasan nguduon nak peso pola sa saya tababu-abu di Facebook di WA di dia segala macam dak pola jalau nak pola ala hita mo botosa sahita marsi sakui sahit nabi mahitan waeng labatan na marsi sakui sahit nabi ya husipan na dia hutawuni hosahit tu tak pola si pawabok tu si di Solomon alana hupabu api bohama belum tentu ada yang merupi mungkin saja saya semakin ditekan ima hamu kadongan bare basta sateon alai songonari berdenita, coba mari kita coba saling mengangkat beban-beban kita. Nian hamu kadongan. Dang bui sodohonota. Dang bui sodohonota akuat hamu kadongan. Dakola ditikini si Paulus di Galatia halak na egois gudang. Nuait pe gudang halak na egois. Hola manari hodi diri na sendiri. Mementingkan dirinya sendiri, yang sama-sama sur sendiri, nggak ambil pusing dengan orang lain, tetangga pun dia, samarga pun kita, nggak ambil pusing apapun yang kamu tahankan di situ, gudang-gudang madu koconi. Apalagi iri, cemburu, orang lain berkembang, maju, dia cemburu, dia iri. Bahkan barangkali berusaha mana besetoro asasiga mana buah bayon asasiga bayon arong guna songonito alai danggabu satta daktabudi honotta iko perhato pototta do tonggo gudangaka na burju colma dongata naolo mangurupi narade membantu apa saja yang bisa dia bantu. Odo suku-suku nang dihita buhama hita. Waduh hita mo kadong. Oh lodo hita. Songo cuara ni turupuhon. Mingguon. Marsiuru pak kita. Mabana dingget wak kadong ata. Oh lodo hita. Anggo hami sekeluarga. Huparhato botami do hamak kadongan. Hunik mati hami do. Dabunya kapar sauran. Saya mulai semeda kami padita. Pindah tu Jakarta 2012. Pindah tu Cipayung 2014. Hunik mati hami do hamu kadongan songo dia tabu niaka ruas ni huria kadongan kaparhalado nama banyak kenauli na dengan Tuhami. Las dorohanan. Tak kusangkal hami hamu kadongan. Ini mari kita lanjut, mari kita teruskan begini hidup kita tuak kadongata. Gudak na sangat-sangat membutuhkan apa yang mau kita. Marsiuru pamahamu hagabi pici payung celangkap inna turpuk sedarion manaon nabirniti naduk dongki. Kita lihat gereja kita sudah yang sana sudah dibongkar. Biluk Parhobasan juga sudah pindah dan isi behamin aking martang yang. Nah, ipudi masa nggak dak hidi do nang norak pun kita dapat tu. Baru cukup mah ide do. Baru dapat tu mak isu-isuhan. Isi mah Biluk Parhobasan noang ila buksat tabi kamar mandi. Hamu kadongan ini beban, ini rangselnya panitia. Dak tagamun sumat duk nuang tuhuk ni panition sadako matulu teh sadako matulu do amang sadako mai piga do sadako 5 m do
Ya, atari dorai, ndak salah rau. 1,2 sampai 1,5 tasonima. Ini enggak mudah, enggak sepele. Madok do 1,7 M. Hola madok do murah. Waduh, mencapai 1,7. Ya, marilah kita, siapapun kita, mari semua dia maca rata. Ya, mungkin seperti yang sudah diputuskan oleh panitia dan sudah kita bayar apa namanya tanggung jawab kita, tok ribe kita, atau mungkin dengan cara lain. Nah, di pudian nuang, di jolo ipudi muna di jolo ni gereja, ngasidak pai mai mahon nuang isi. Nga bare basta stay ta. Mula-mula kita non sotong la pirtot ditta pirro hatta. Mama ustai mai ho mai, tang pola torokwi. Aduh, molo boy do dah. Ba, tahu kak marohata. Mari kita bantu, nama bantu panitia odoh kita. Amang Oscar, amang Irianto, ke panitia do akan asing iman waengon, ke panitia on. Mari kita bantu mereka. Mana boy bahenot tamu kadongan ima di suara turpuk tahun waktu kita. Asa boy. Ya, sungguh dia target nih panitia, mungkin tahun depan sudah selesai dan sebagainya. Mari kita bantu mereka. Nabu hidup si bahenot tasya kita. Ima pengacara perjulo di hita. Siat turbukon nahu bereng. Pengajaran dapat dua hon. Pada hita mahamu kadongan, gijangi roha, kesombongan, las marohat tama mereng dirita. Mamereng dirita. Las marohata. Omo kadongan, odo na masa di Huria Galacia nak kiningan sebagian jemaat merasa diri, sayalah paling hebat. Anggodo darong lapatan ni na tu halak nasing. Ala sosa suku, ala sosa da latar belakang, ala sosa da ugamohian, nasida. Nah, mereka saling menuduh paling hebat siapa. Om mana ginoran anak ingat di ayat tulu, naolo paburnang-burnang diri. Mua kadungan. Paulus mau mengatakan kepada kita, kepada jemaat Galatia, jala doh di kita. Masing-masing kita itu punya harga diri. Masing-masing kita itu punya. Aduh guarran wang molotadok. Nabu itu honota ima. Saya juga hebat. Nasutadok doi. Tak pada dohonotai. Ala yang dia bahasa dirita. Dohonotado saya pun hebat. Idi bana do konsi Paulus naking di son hamo kadongan. Tu ibana sadiri ma puji-pujian di hata-batak. Di dok puji ma dirim sadiri. Jadi pola salah memuji diri dalam arti tu hita. Unadong di hita merasa kecil. Merasa menek rohana di dirina dan mararga dia hitung dirina sendiri. Jangankan orang lain membuat dia kecil, dia sendiri pun membuat dirinya kecil. Balapala hamba, kita pedang merasa dirita arga. Ikodoh dohita memacu dirita. Saya pun sudah hebat dibuat Tuhan. Ada kehebatan saya kok. Ada talenta yang diberi oleh Tuhan kepada saya yang bisa saya banggakan. Dan gabe kolaps au down au gadap au down. Ini memacu jemaat Galatia hamba kadongan merasa diri kita juga mampu dibuat oleh Tuhan. Bangga kita. Ikut bangga do kita. Songo dia peke data noeng. Songo dia peke data. Molo tu pogos pehita di ekonomi. Ya enggak apa-apa, memang itulah kita sekarang dulu. Apa boleh buat? Alai dan gabe merasa diri kita enggak berarti kita sendiri enggak. Jangan sekali-sekali kita menyesali masa-masa lalu kita. Marang dawo HP perdalanan minggu luta satu sadario satu tikyo nama kandungan. Di sana ada yang baik, di sana ada yang hebat.
Kok kita sampai sekarang di sini sehat lagi? Jadi unang merasa kecil hita tu dirita. Ini yang mau dikatakan oleh Paulus di sini. Alai. Dipaingot si Paulus, musia hita ganup di ayat 4. Ganup mahalak mana kasih dirina. Ida tong, ganup mahalak mana kasih ulauna, nguluna. Ahado ulauna na salilingon. Ahado mabani mana pugus. Atak nasalah na do. Atak nasayolo do o manipu jolma. Atak nagudang gua keperlakuan-perlakuan nyon na salilingon na mabani bana jatuh secara ekonomi. Tak kasih. Tak kalak mana kasih hita. Daw, hita sendiri do mana kasih dirita. Perlu dong. Molo marsait tita salilingon. Mabay ni. Tak kasih joli dirita. At ana pagudak kudo minum tuak. Adangon ratu i Jakarta natin. Tar di hitam maratu aki. Alay mo lo i Jakarta na. Ate na bagudak kujol minum keras. Tak sayino to. Tak kasih. Ada hal-hal yang harus kita jaga dalam diri kita. Ate na pagudak kudo hita ngobrol satu tengah-tengah malam. Gudang masuk angin mahita. Gabi marniang mahita, marsahik mahita. Cik ma ulut ta si ubiot. Nyon pikirat taon hamak kadongan. Dohot sa tabi si ubiot ta. Saya olo masih seorang mangkoroki. Alanya tak kasih. Cek. Ini yang dikatakan oleh Paulus kepada jemaat Galatia. Ado mabay. Adong go salam. Monorok salam, pau badirim. Adok kahurangamu perbaiki. Perbaiki. Kita harus berusaha untuk memperbaiki diri. Laos didok Paulus musia dison. Iko bertanggung jawab dohamu. Ninna ma musia dison di ayat 5. Setiap orang harus bertanggung jawab. Di hata Junanin aslina dipakai porsion. Bertanggung jawab porsion. Apa artinya? Adong bedo porsiota, porsina di hati Indonesia dong gon porsi. Tak porsi kuinda jolma, porsi, bagiatta. Kita masing-masing harus angkat bagian kita masing-masing hamu kadongan. Ima situhu kota nakan ini porsitai. Mulu pogus pehita songonari secara ekonomi. Angkat ma porsimi, ima jolo keada munuaing jalani hidup ini. Mulu songo dia penuaing pariana kono dihita. Tahirim donian maju-maju akagelengo cude maju secara persikolan perguruan tinggi doh di perdonga cari peonna. Alai mungkin saja banyak tantangan. Belum juga terrealisir impian-impian kita. Ima jo porsim nuaing jalani hidup ini unak putus asa. Unang medili hita. Unak tasesali sudi jolmon. Tasesali mukta inukta simatuatta. Tasesali paditatta. Tasesali situatta. Tasesali dohot dewata. Unang. Itulah porsi kita sekarang hamu kadongan. Jangan saling menyesal. Menyalahkan kita. Suami dan istri juga. Ay horma baini. Saya na suami matu istri. Rois. Oh horo. Ngau pasi ko ne jol. Inna muse. Gak perlu. Apa porsimu sekarang diizinkan oleh Tuhan, bersyukurlah. Dan berharaplah Tuhan akan melakukan yang lebih baik lagi nanti. Bukan sekarang, ada waktunya Tuhan akan memperbaiki kehidupan kita. Mungkin tidak sekarang. Mungkin bukan tahun ini, alai posrohata. Tuhan selalu akan bekerja. Amin. Mangula do dewata. Alai tajalani mangulut ton di bagasan syukur kepada Tuhan. Nabatuluhon persejaran nahu berek setrupukon. Unang mernalu jahita mabayna kana dinggan alamang gotil dohita di tikina. Didok disonaking hama kadongan mulai sian ayat uelu, ayat sia, ayat 10. Iai disabur halak.
Ido tuayon nagotilon na ninna di son hamu kadongan. Ada orang yang bilang ini adalah hukum tabur tuai. Dan kita harus hidup dalam hukum tabur tuai nina. Dan apa lagi? Dan hukum tabur tuai songon na di rohatai nanang dohonon ni si Paulus di sodal. Molo hukum tabur tuai na di rohatai do. Di ba jolma tuau ba ima banok di mana? Roho tu pestaku. Roho tu pestam. Ba molo so roho tu pestaku. Datung roho tu pestam. Ada ubi, ada talas. Ada budi baru dibalas. Ido nang dohoni Paulus, oh tidak. Bukan. Ini bukan hukum tabur tuai yang seperti itu yang dikatakan oleh Paulus di sini hamu kadongan. Alai, setiap kita menabur sesuatu, melakukan sesuatu yang baik, ingat ma, Tuhan lihat itu semuanya hamu kadongan. Tuhan tahu, Tuhan catat, Tuhan perhatikan itu. Jadi Tuhan dona membalas itu kita. Daksi A, daksi B, daksi C. Mula dong ibek kamu nading ketua, dangau mabarosi. Nak B, ya tentu sojol mau. Ukap dorohakku. Tom mamalo sakana uli nading ganabinanya kadongan. Alai anggo hukumna saya harus tabur sebanyak-banyaknya perbuatan yang bisa membuat orang suka. Jala Tuhanlah yang menabur itu lagi kembali kepada saya. Odo, nani coba nih si Paulus hamu kadongan asa hehe. Pemahaman si songonon, perlakuan si songonon. Asa girgir ruas ni hurian na di Galation. Naong gudang, naong sobong nak kiningan, naong egois nak kiningan. Itu semua dibuang sikap-sikap itu. Tetapi marilah kita lebih banyak menabur yang baik. Sebab Tuhan itu akan membalasnya itu kepada kita. Kepada yang membuat yang baik itu. Mau kadongan. Inilah odo nagumudang nuaing godaan tu hita di zaman modernon. Odo nagumudang mabay godaan hita di zaman modern nuaingon. Kenapa? Ada banyak orang yang mau jemu. Ngajemu be. Mulai hata Yunani dipakai hata jemuon enkakeos. Enkakeos lapatanna sian hata kakos. Kakos di hata Indonesia buido berengoton kakus ya aka hita nama tuera ya tusi do pe kakus ate anggo kana poso dengan tusi be kakus molo kakus na julu setebi gudang ima inganan ni takola hodok so nari di guari jol mamai WC ima kakos nah busuk bau. Ini yang dikatakan oleh Paulus. Supaya jangan jemu, supaya jangan busuk hati kita untuk melihat orang lain. Ay gudang jolma, hola diberek si A, diberek si B, ngatur acik rohana, ngatur sugu rohana, ngatur mamaus. Ini kakos. Ngatur tubuh di bagasa rohana. Dang dongakui. Alok kudui. Seholo dohita. Songonyak ke akamangate. Babe non ido hajol mau ni. Au pe harus songoni. Jujur na mangakui. Tak marga busau. Hola ku berek si A. Terima kasih. Orang si pada tak pakuling yon. Aku berek seliling wae. Soti kosor anu tuh saya olo do mangalo tuh saya salah huruf itu ralon do inaraku do. Tu orang tertentu. Maaf. Saya jujur mengakui diri saya sebagai pendeta. Ayo lo do HP padita sone na inahamu. Oke, nak pedoko kamu soni. Jolo mado biao. Enggak bahe noku. Ido peke daku. Di sana diki pajupang mau do ibana.
Hola baju pak kami. Ida ada imana katunga. Eleh matuau jeruk manis. Hualang hunik mati. Tok kini habar ma suguni rohakom ma merengi bene. Har. Isodora, rodora imana nang. Isodo padita MCO situ MC Hobing. Situ MC Hobing amang. Rodora iya nyadona jong hamu. Jong amang setay yang dah setay gudang. Mamang las rohaku ilak kamu jiruk tua wisana teh. Di ngotamang dobe. Memang satok kido har suguni rohai. Molo mangula to di perbedia di bagasa dirita. Tak pola maul mabena denggan. Tak pola ikut rugi hita miliar ratus ribu dan sebagainya. Loja hita daung. Maka doan tercoba makar hari kakiosi nabusuki naroai termasuk naroa doi ne bagasar wakin akeningani ala ima johoroha ditiki ima oleate mari Tuhani puji Tuhan ditiki Roma iporusi roe porusi sama kami marpungu-pungu tertiba-tiba maro amang si hobingon ida ada makatung etoreleo majiruk tu laci rohaku mau leate mamang siap mahita tujuan nyaro do akan asing. Puji Tuhan, Tuhan memberkati kita. Tuhan memberkati kita. Gudang nama baik kita cik rohata. Banyak yang membuat kita hamua kadongan gabe kakeos, gabe kakus, gabe busuk. Rohata tu si asi besi c dan sebagainya. Alain-lain. Dipaingot si Paulus mahita. Mari kita bangun kembali semangat. Holong namar si holongonon. Tabuang masih bagas rohat taon akan nama bain suguni rohat tatu halak. Mulu tu ngadok pe tatangyak maibana asa bui muba bui dohot mubahita. Tuhan memberkati kita. Amin. Mari kita martangyang mahita akan mengakenang. Tuhan jauh di batang manami. Di bagasan goar ni Yesus Kristus Tuhan nami. Mau lihat gudak soba ni rohanami tuho di minggu sadarion ngamar saurah kami marhiti asido tolongir nunga di pasahat ho tu kami kapuda nauli puda nau nadinggan marhite surat ni si Paulus tu ria Galatia asa marsi rupa kami asa mangula holong na marsi holongan songono rues ni huria gudang bidu kahurangan nami alai tung melihat gudang muloboi Tuhan mangula todim paubahon rohanami pinusima goharmu nabadiai Tuhan nunga dimulai panitia pembangunan ni huriaon renovasi ni bagas joroon beri kami Tuhan adong perubahan nuang di bagas joro Tuhan urupi huriamon marhite panitia ni renovasi pembangunan non ace gudang si tuhukon ace belgado biaya ni pembangunan non gudang do Tuhan naboi benon ni huriamon lahu manghurupi panitia ala ni pasu-pasu Sudi ruas ni huria ni hakabipi cipeng cilang kapon. Asa uli rade ukap roha nami saluhutna mangurupi nabui bahenon nami laho paneakon si tuhukon si porsanon ni panitia. Lihat emang di holi jahuba di bata hubeki kami marhite akan tikting namasa ilehoko apa supa pariana konon tu keluarga ni Rinaldi Sagala Borusi Mamora do tu keluarga Ricardo Sirait boru manulang pasu mada danak nasorang
sipas maposo-poso inang natorasna tabay nang akapasu-pasu di nasida saluhutna. Tuhan ubegi hawi doa dong ruas na taba arion mingguon di huriamon ima keluarga situa besli sitorus dohot berupa jahitan dohot keluarga Gary Armando Regen Sihobing dohot inat taboru napi tupulu ale jaho bade bata pasu-pasu ma nasi dahuri ruas ni huriane baron asa bui berperan nasida di tonga-tonga ni huriam na bui patu paonna nasida na bui patu paon nasida di tonga-tonga ni huriamon ali jahoba de bata siap-siap duno ang mga radi akapar guru malua nanang makatidakon haporsiaon na tu ari minggu nanang roh pasu-pasu ma kaya nakon ni huriami asa gabi ruas ni huria natang na sungguh dewasa nasida majalo barita nauli poda hatam na badiyai gabi hanguduan nasida mulai hati madiho ali jaho pada bata manami tumulak kami non satu tangamu ma daging doh to dinami saluhutna pasu-pasu akaruas ni huriam asa sehat-sehat lumobi na makalasson hagagadda ni ari-ari ni ngulu ulang tahun baik kelahiran pernikahan satu tangamu ma nasida mula dong akaruas ni huria natongon dope di pagasan parsahitot ditikyon oleh Tuhan jama ma akan marsahit pardagingon do partodion pasu-pasu akaubat akasi panganon marhite-hite ima bui malum pardaging opertotion ni nasida atong pinuji maguarmo na badiyai aleamang mauliate ma diho mulak mahamian no di bagasa dame dohot las ni roha marhite pasu-pasum di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marede mahita laos tapasahat ma piliata. Tuhan
Ali di batamana mina di Banua Gijang. Hodo haroroani saluhut si lehon na dinggan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Ubasa hatami masya na nilehon mi tuhami. Pelean nami tuho. Sejalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parhasya kami pelean non. Pati bulho karajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang nisi lehon mi Tuhan. Asalam gir-gir hami mandok moliate Tuhan. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinorbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan, namar dosa Tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
pertolongan ni Tuhan Yesus Kristus. Mulak mahamu di bagasa dame, jalohamu ma pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Horas. Tes. Damang dainang na pinarsangapas saluhut na unang adong na tinggal barang di gerejaon, termasuk handphone dan lain sebagainya. Ketika pulang ke rumah, hati-hati dengan keselamatan kerja.